Era apenas carpintero que predicaba sobre salvación y paz. Él andaba por el mar de Galilea, con su gesto amoroso de hablar, mas aquel carpintero predicador comenzó a incomodar. Sus manos curaban ciegos, paralíticos, que se andaba el corazón. Muchos pobres eran bien alimentados por la multiplicación. Los necesitados venían a sus pies, esperando un milagro conseguir. Con eso los enemigos se levantaron y vinieron a herir. De repente el carpintero aparece, cargando una cruz en el camino. Ya no era un carpintero, era apenas un cordero tan solo. Calvario fue subiendo despacito, derramando su sangre en el camino. Con sus pies y manos sangrando, él estaba anunciando salvación. Jesús murió como un cordero, resucitó siendo un león. Era simple el carpintero, el autor de la creación.